Nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. President Mutharika wasankha mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda kuti atsogolere kafukufuku wa nthumwi za SADC ku Madagascar. Bungwe la Malawi Environment Protection Authority latsutsa zoti bungweli silokonzeka ndi ndondomeko zake pa ntchito yoletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Ndipo mu nkhani za masewero, ntchito yophunzitsa ana masewero a hockey yathandiza kufukula luso komanso kuonjezera chikoka pa masewero wa mdziko muno. President wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda amusankha kukatsogolera nthumwi za bungwe la SADC zomwe zikaone momwe zinthu zilili mdziko la Madagascar komwe kwabuka kusamvana kutsatira chisankho chomwe chinachitika kumeneko. Malipoti ena akuti asilikali akukonza zolanda dziko makamaka boma la dzikolo. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ndi wapampando wa nthambi ya SADC yoona zandale ndi chitetezo ndiye wasankha Dr. Joyce Banda kuti akatsogolere nthumwi za SADC zomwe zikakambirane ndi akuluakulu a boma la dzikolo komanso ena onse okhuzidwa kuti akambirane ndi kupeza njira zothetsera kusamvana maganizo komwe kwabuka mdzikolo. Dr. Joyce Banda omwe ndi membala wa komiti yapadera ya akuluakulu a SADC agwira ntchitoyi ku Madagascar ndi a Helen Legasila Ibrahim makamaka Brain aku Mediation Referee Group komanso a Joy M. Bima omwe ndi kazembe komanso nthumwi zina zochokera kulikulu la makamaka la bungwe la SADC. President Mutharika wafotokoza mu chikalata chomwe watulutsa kuti nthumwi za SADC ku Madagascar zikafufuzanso zomwe makamaka zomwe zadzetsa kusiyana maganizo pandale ndi chitetezo cha dzikomo. Bungwe la Malawi Economic Justice Network MEGIN latsindika kufunika kodzutsa ntchito za migodi ngati njira yothandiza kuti dziko lino lizitumiza katundu ochuluka ku mayiko akunja. Malingana ndi bungwe la National Statistical Office komanso Bank ya Reserve, dziko lino lidatumiza katundu opyola 566 billion kwacha ku misika yakunja pamene mu nthawi yomweyi katundu opyola 2.9 trillion kwacha ndomwe adalowa mdziko muno. Mkulu wa bungwe la MEGIN Betha Piri wati katundu olowa m'misika ya dziko linoyu ndi ochuluka kwambiri, choncho kofunika kutsegula ntchito za migodi kuti zithandizire pa ntchito za malonda mdziko muno. Aphiri akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Tikudalira inde zakumunda ngati tsoja, tii, mcheza ndi zina zote. Komano ndikukhupira kuti no tiime bepo imafuna kuti chuma chathu chikule, tisinthe kumango tumiza zinthu zakumunda zokha komanso kuona nthambi zina za chuma monga ntchito za migodi. Kodi tizingokhala tikutumiza befoja ndi zina chifukwa chani? Tinaona mbudget chaka chinocho kuna kuti anaikapo ndalama za nkhani kuti afuna aonesese kuna kuti tikhale nayo company imeneyi yopanga process kapena kuti yoona kuti no miyala yathu ya mtengo wapatali kodi ndi zina ikuthandizika bwanji kuna kuti mpaka tipeze malonda odziwika a ntchito zimenezi za migodi. Ndefunso kumati kodi tili pati tsopano taikamo ndalama zochuluka motani company yo ili pati. Tili nawo kale masomphenya amene ndi ama 2063 amene tonse tinagwirizana ngati dziko kuna kuti ntchito za migodi, ntchito za kumunda za ulimi komanso ntchito za kukopa alendo dziko lino ndizokhazo zimene zikoza kutithandizira kuti chitukuko chathu kapena kuti chuma chathu chikwere chipite patsogolo. So ntchito za malonda zikukwera inde zikutipangisa kuna kuti drama ya unja izipezeka komano sitinafikepo tentonjezere kukwera kumene kudiko kwang'ono kwambiri kwanga ndituku ile nisabe katundu otuluka kuila lisakatundu ngati kukukwerabe izoza kuti Malawi sitinafike kona kuti chuma chathu chalandira ufulu kumene ukwenera ulandi. Bungwe la Malawi Environment Protection Authority MEPA latsutsa ndemanga yoti bungweli silinali lokonzeka ndi ndondomeko yake pomwe linayamba ntchito yoletsa maplastic opyapyala mwezi wa February chaka chino.
Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a O'Brien Chirwa ati bungwe lawo linayika ndondomeko pofuna kuonetsetsa kuti lamuloli likugwira ntchito yake bwino. Mtolankhani wathu Margaret Mapando wakhala akutsatira nkhaniyi ndipo walemba ripoti ili. Ntchito yoletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala akuti yakhala nkhani yomwe inayamba pakanthawi. Boma linaletsa kugwiritsa ntchito maplastiki wa mchaka cha 2015 koma makampani opanga maplastiki anatengera nkhaniyi ku bwalo la milandu zomwe zinachititsa kuti pempholi litenge nthawi. Chaka chino mwezi wa Januwale bwalo la milandu linathetsa mlanduwu ndipo mwezi wa Februwale boma linaletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyalawa. Ngakhale izi zili mchomwechi mapepalawa akhala akupezeka m'misika komanso m'malo osiyanasiyana m'dziko muno. Potsatira izi mabungwe ati bungwe la MEPA silinali lokonzeka pomwe linaletsa kugwiritsa ntchito maplastikiwa. Bungwe la XYZ Dosco Initiative ndi bungwe lomwe limawunikira za njira zomwe zingathandizire kuteteza chilengedwe. Albert Aulo ndi mkulu wa bungweli ndipo akufotokoza. Ndikambano nkhani ya ma stadium kuti ma stadium boma litangonena kuti malo ena alonse amene akutengedwa ngati awa ndi malo a boma tisalowe ndi majumbo. Mwachisanzo ndapereka chitsanzo cha stadium ndingane kuti akangoima pa asecurity pa khomo paja palibe amene alo ndicha mavenda aja akapezeratu njira kwawo kumene akuchokako kuroketi kamapita ku stadium tizitengera izi tizikagulisira anthu muizi pamene pajapa ndikuti mukupanga zinthu zodziwika anthu akuona kuti chikuchitika ndi chani. Poyankhapo pa nkhaniyi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MEPA a O'Brien Chirwa ati bungweli linali lokonzeka ndipo anayika kale ndondomeko zomwe zithandizire kuti anthu atsate lamulo loletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Mwachitsanzo bungweli likufuna kuphunzitsa anthu zakuopsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala pa umoyo wa anthu komanso chilengedwe. Izi akuti zithandizira kuti anthu azindikire pa nthawi yomwe boma layamba kulanda maplastikiwa m'malo osiyanasiyana m'dziko muno. Kukhozeka kunalipo ndithu chifukwa choti regulation ilipo ndi ili ndi zimene imalesa maplastiki amene imalesa kuti maplastiki opyapyala amene auli ochepera 60 microns tikayeza ndi kamashini kathu maplastiki amene doti sakufunika kuti munthu azikhala kuti akusungira ochulukirapo akugulisa amenewo maplastiki amenewo ndi mlandu. Chinthu chinaso kukhozekera kwathu ndipoti ataletsa khotaja lamulo lija litakhazikika ingati ifeyo amepa titaonera kuti tinapezeka kuti makampani pakafika tsiku la lero kuchoka February almost more than 40 makampani anapasidwa mafaini amene amapitirizabe kumapanga timapepala timene ife tilitoletsedwa topyapyalati. Nde zimenezozo ndi chinthu chimodzi chimene chikuonesa kuti iyayi panali ndithu kuti ndondomeko yokhozekera kuti zinthu zimenezi zisapitirire. Dziko la Malawi linaletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala mwezi wa Februwale chaka chino. Bungwe la MEPA lati pakufunika kuti anthu asinthe kaganizidwe ndi kuyamba kugwiritsa ntchito njira zina zonyamulira katundu kusiyana ndi kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Izi malingana ndi bungweli zitha kuthandizira kuchepetsa chiopsezo chomwe chimakhalapo kamba kugwiritsa ntchito mapepalawa kwa anthu ndi chilengedwe. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Anthu omwe amayenda pa maulendo mogwiritsa ntchito mabasi, minibasi komanso njinga za moto adandaula ndi kukwera kwa mitengo yoyendera madera osiyanasiyana. Kuyambira pomwe boma linalengeza kukwera kwa mitengo wa mafuta agalimoto, anthu omwe amachita business onyamula anthu apa ulendo akweza mitengo yawo ndi 50 komanso 100% kupyola muyeso wa momwe mafuta agalimoto anakwerera. Tili ndi ripoti ili la Ruth Chinangwa. Kwa apa ulendo ambiri omwe amadalira ma minibus ndi mayendedwe ena apansewu tsopano ndi chinthu chapatali kuti achifikire. Polankhula pankhani mlembi wamkulu wa bungwe la minibus la Moam Acoxley Kamange ati akuchita zokambirana ndi bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC kuti liunikenso malamulo okhuza mitengo ya okwera mdziko muno. Zona difeyo minibus association of Malawi Moam nafeso tilokhumudwa kuti mitengo ya mafuta imene nakwerera anthu ena anatengerapo mwayi kukweza no kwambiri iposiyanaso ndi malamulo amene akunenera. Ndiye ife tisangalaleso kuti takhati kwafikira maupalika za ena ndi ena mitengo yamba mwambiri kutsika chifukwa kuti mwachisanzo mafuta anakwera ndi 33%, komano anthu amakweza ena mpana 50%. Ndiye malamulo akulola kuti kukweza musapitire mulingo umene watani
ngati wa mafuta amene anakwera 30%. Ndiye tikhabe ndithu tikupangisa misonkhano Malawi yonse kuti mamene ena asatengerepo mwayi. Komanso takhala mbuyo mutu panga engenja competition fair trading kuti mwina lamulo lyatalisintha ifa ena kumatengerapo mwayi omakweza mitengo mwina muli monse mopanda kutsatira ndondomeko. Podzudzulapo eni minibasi komanso madriver pokweza mitengo mosatsata ndondomeko, mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi ya John Kapito ati nthawi yakwana kuti Amalawi adzuke ndi kulankhula za mavuto omwe akukumana nawo pa mitengo ya zinthu. Hari zambiri fa Malawi tilibe ndungane kuti amati solidarity kugwirizana limusi fansi kuti kugwirizana ko amaika munthu kubwera ndikuuza ndikuungani kuti tabwera ndi panopa tikufuna kuti mugwirizane nokha amene mukumva kuwawa kale zimachitika zimene zimapiza kuti anthu akubangwe agwirizana anthu akundilanda agwirizana kuti sakwinanso mamini basi chimene chapibia chimapakisa kunena kuti anthu awawa akumva nawonso kuwawa anthu awanso ndiogwirizana masiku ano kuti wauza anthu zimene zalesema kuchichoka ine zimene zingazipesa ndiyene kuti takhala kuti tabwerera ngati kale mmene unalili moyo wakale kuona kuti anthu amagwirizana anthu amapanga zimozi anthu amamveserana osakhala kuti kudikirira bungwe kapena lakama kapena minibus association kapena bungwe linalilise ayi koma inuyo aini wake amene mmatusa drama mtumba mwapezanako anthu teni akulaku tiamemezesa anthu ansatu maminibus wasakwere mwikili kuti mdakhala kuti maminibus wasitukukwera for 1 week anthu amene aje alimba imusa amafuna drama yomwe ndiyeni utakhala kuti pali ndithu mgwirizano nina kuti ifense okukuti kumenya mbali yatu ngati makonsumers omaukunso anthu amamene pasaja mongamene amenyera pakati panopa nawo kuti zawo ziyayendere bwino ifense utakhala kuti mgwirizano palibe omakonsumers nanji kuti wauza madikira bungwe si chinthu chothandiza munthu ndalama zimene umatenga munthu umatenga mtumba mwako simatenga kubungwe ayi bungwe ilo limangobwerako kuti likuthandizireni mawu anuwo kuti apite pasogolo koma inu akenu simungamukhala kuna kutiona ni maminibus akukwera yoni kama kuti chani koma every day ukwera minibus si bungwe lina lino silipanga zimene zozo bungwe limasatira anthu awa ndiogwirizana tiyende athandize pazifukwa zawonse ndiyeno ndikuzani kuti mgwirizano umene unalipo kumbuyo konsepo anthu amaphunzi anthu amaenda pansi akaona kuti maminibus akupanga zinthu zachinyengo anthu anoona kuenda pansi kwisi ya minibus zimene zozo zimene zikusowa pakati panopa kuti anthu mwina ayambe kuchenjerapo ndi kuona kuti zinthu even bread anthu amakana kugula m'Malawi momwe zimachitika zimene zozo lero zinapita kuti sitikumvesa osakhala kuti agwiranso bungwe sikunati amene apanga chifukwa cha bungwe ayi koma okha ndrama yawo kuwawa wabungwe silimakhala ni ndrama zapasana mabungwe limabwera kuti lithandiza anthu pavuto lawo limene akakulikeza. Padakali pano okwera ambiri akulipira mtengo ochuluka pa ulendo. Izi zikuchititsa kuti aziyenda wapansi ndinso kukwera galimoto za matola zomwe ndizosemphana ndi malamulo apansewu. Ntchito yopopa madzi kuchokera ku nyanja ya Malawi kusalima kupita ku Lilongwe akuti tsopano yaoneka ndime pomwe patha miyezi 8 tsopano chiyambireni ntchitoyi. Mmodzi mwa akatswiri omwe akuyang'anira ntchitoyi Cleverson Nyondo auza MBC kuti ntchitoyi ikuyenda bwino. Austin Fukula wadza ndi ripoti ili. Anyando ati ntchito yomanga mathanki pachezi pomwe azisungirapo madzi komanso pamvera pomwe azipopa madzi kumapita m'madera ena ngakhale komwe madziwo azichokera ku Lifu ikuyenda bwino. Tindi chikupero nkhani ya concrete imene kangati yatenga malo kwambiri pomafika November December ntchito izi zambiri zikhala zitatha. Tikatero tilowa mu phase yoti nawo tiyambe kuyika mapaipi komanso payambe kugulidwa mapampu kuchoka ku pali malo angapo amene padzafunika mapampu koyambirira ndi kumene adzapopa madzi kubwera pa treatment plant imene idzakhale pa Lifu. Tikachoka pa Lifu dzabwera pakatengeza pamvera pampunso dzafunika kuti madzi afike pachani pachezi. Ntchito yopopa madzi kuchoka boma la Salima yomwe ndi ya zaka ziwiri ikuyembekezeka kudzatha kumapeto kwa chaka cha 2026 kuti maboma a Salima ndi Lilongwe komanso madera ena azizapeza madzi abwino mosavuta. Boma la Malawi linangongola ndalama pafupifupi 150 billion kwacha zogwirira ntchitoyi.
pamene zina zoposa 350 biliyoni kwacha zichokera kwa anthu ochita malonda omwe ali ndi chidwi choyika ndalama zawo mu ntchitoyi. Ikadzatha ntchitoyi ikuyembekezeka kudzawonjetsera chiwerengero cha anthu omwe amadza bwino madera asalima, lilongwe, dowa ndi ena kufikira pa 1.5 miliyoni. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wasankha mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda kuti atsogolere kafukufuku wa nthumwi za SADC ku Madagascar. Bungwe la Malawi Environment Protection Authority latsutsa zoti bungweli silokonzeka ndi ndondomeko zake pa ntchito yoletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Ndipo mu nkhani za masewero, ntchito yophunzitsa ana masewero a hockey yathandiza kufukula luso komanso kuonjezera chikoka pa masewero wa mdziko muno. Takulandiraninso ndipo popitirira ndi nkhani zathu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Ajap Muhango alandira phungu wa dera wapakati boma la Chitipa a Fiskani Nyondo komanso makhansala 3 ochokera dera lapakati ndi ku ward ya Misuku mbomali. Poyankhula pamwambo owalandira anthuwa a Muhango awapempha kuti abweretse chitukuko ku madera awo mogwirizana ndi masomphenya a President Professor Arthur Peter Mutharika. Hassan Piri walemba ripoti ili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto Ajap Muhango ati khomo la chipani chawo ndilotsegula kuti anthu abwere ndi kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino. Iwo atinso kulowa kwa phungu wa ku Chitipa a Fiskani Nyondo ndi makhansala 3 mchipanichi zithandiza kuti anthu amadera awo alandire chitukuko monga momwe akufunira Professor Arthur Peter Mutharika. Ngati chipani ndife okondwera kwambiri. Nyumba imakula ndi bantu, chipani chimakula ndi bantu. Kubwera kwa Honorable Nyondo ndithu abwera ndi unyinji wa bantu. Kubwera kwa Nyondo kuthandiza kuti ntchito yotukula dziko lino isakhale yovuta kwambiri. Komanso ithandiza kuti ntchito ya nyumba malamulo isakhale yovuta. Chifukwa mukakhala kuti muli ndi adindo ochuluka amene akuthandiza kuti boma liyende bwino, boma limakondwa. Choncho chipani ndife okondwa kwambiri kuti lero lino Honorable Nyondo komanso makhansala 3 abwera kuti tigwena wale moze ntchito. Komanso kwambiri lero mamembala a chipani cha Democratic Progressive Party. Mawu awo a Nyondo ayamikira chipani cha DPP powalandira ndipo iwo ati izi zithandiza kuti agwire bwino ntchito yotukula dera lawo. Anthu a Chitipa Central apereka uthenga okwanira kuti akufuna kuti Professor Peter Mutharika atsogolere ngati dziko ndipo ife titumikire ngati constituency, so atilumikizitsa. Chomwe anthu akufuna a Chitipa Central ndi chitukuko chimene ife patokha ngati MP kapena ngati makhansalazi sitingakwanitse. Zikufunikanso mphamvu ya mbali ya chipani cholamula kuti tikwaniritse. Gavanala wa chipani cha DPP kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira ati kubwera kwa anthuwo zithandiza kuti chipani ichi chikhale cha mphamvu mchigawo cha kumpoto. Ndi mukaona kufulumira kuzajoyina chipani cha DPP zitsimikizitse kuti anthuwa ndi a DPP kale, ndipo akufuna kuti akamapita ku nyumba ya malamulo iwowa akakhale mu banja la DPP. Akuluakulu a DPP ati aphungu atsopano amene akulowa mchipanichi athandiza kuti chiwerengero cha aphungu a chipanichi chikwere, zomwenso zikathandize zokambirana za ku nyumba ya malamulo. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Akristo ampingo wa Kalambwe CCP ku Nkhatabe ayamikira thandizo la malata limene phungu wa deralo Simon Vuwa Kaunda wapereka kuti afolere tchalichi lawo. Mbusa wa mpingo Henry Nkosi anati thandizolo lawapatsa mangolomera kuti ayambepo ntchito yofolera tchalichilo sabata ziwiri zikudzazi. Hassan Piri ndi Evidence Banda alemba ripoti ili. Avuwa Kaunda ati apereka thandizo la malatawo omwe ndi andalama zokwana 6 miliyoni kwacha pofuna kuthokoza anthu andelali chifukwa cha wasankhaso pa udindo ngati phungu wa deralo. Iwo atinso ntchitoyi ndi imodzi mwa malonjezo amene analonjeza pa nthawi imene amakopa wanthu. Ndathokoza kwambiri anthu akuno kumpoto komanso anthu osamalawe chifukwa chokhala chikhulupiriro
kwakhulupirira a president athu Professor Arthur Peter Mutharika kuti abwerereso ayendese dziko lino. Ndithokozesa anthu akuno kunkhatabe povota mwaunyinji kumvotera Professor Arthur Peter Mutharika ndikuti khulupiriraso ni mwana wawo kuti andibwezeso pa mpando wauphungu kuti ndigwe nawo ntchito mpaka 2030 kuyambira pano undibwezeso ku parliament. Ndikuthokoza nje mwakuthokoza momwemo ndi chisangalalo ndinalonjeza akhristu kundigwera ntchito ndithanzana nanu ndeleyo ndabweresa malata a 6 million kumpingo wa CCP pakalambwe presbytery pano pa boma. Poyankhula atalandira malatawo mbusa wa mpingo wa CCP pa tchalichi ya Kalambwe ku Nkhatabe a Henry Nkosi ayamikira phunguyu kamba kathandizolo ponena kuti labwera mu nthawi yake. Iwo atinso tchalichilo likufunika malata okwana 200 kuti lithe. Anthu othokoza ngati mpingo chifukwa cha thandizo limene apereka Honorable Simon Huwa Kaunda, Member of Parliament wa constituency ino ya Nkhatabe Central, kuti pasa thandizo la malata 30 ndikuziwa kuti angoyamba apo mwina kusogoloko akhoza kuonjezeranso. Koma ndifo anthu othokoza kwambiri ngati mpingo kuti thandizo labwera pa nthawi yake. Kupatula malatawo Avuwa Kaunda aperekanso ndalama yokwana 1 million kwacha pa mpingowo. Malingana ndi akuluakulu a mpingowo, ntchito yomanga tchalichi ya Kalambwe ku Nkhatabe inayamba mchaka cha 2004. Hassan Piri, MBC, Nkhatabe. Kampani ya Castelo Malawi yati kusowa kwa ndalama zakunja ndi zomwe zakhudza kapangidwe kazakumwa zoledzeresa komanso mitengo. Polankhula ndi MBC, mmodzi mwa akuluakulu kampani a Gloria Zimba ati kampani ikumana ndi mavuto akulu kuti itanitse zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito kuphatikizapo mabotolo a galasi komanso anthu ena akuzembetsa katundu wawo ndi kumakagulitsa ku mayiko oyandikana ndi dziko lino. Nadi mitengo ya zinthu yakwera koma mitengo yakwera chifukwa kuti kapangidwe ka zinthu kakweraso. Forex mukagulitsa Malawi muno katundu wathu ambiri amene timapangidwira katundu wathu wa Castelo komanso packaging materials zathu timagula kuchokera kunja. Malawi pakali pano tilibe kampani imene imapanga glass timagula kuchokera ku Tanzania, glass timagula kuchokera ku China. So kuseko timafunika forex kuti tikule glass kusowa kwa katundu kwabwera chifukwa chotina kuti tinali ndi makasitomala ena amene amagula kwambiri mowa ochokera kunja achina kasula chochokera komano pakali pano chifukwa chakubwera kwa ajoga kugula katundu wakunja akugula katundu wathu wa Castelo. So ndi makasitomala amene achuluka osati kuti fail production yathu itsikamasa. Response ili bwino kwambiri ndipo tathokozera Malawi chifukwa kuti nthawi zonse tikapanga introduce product ya new response ndi yabwino kwambiri and chimene katundu aliyense amene akutuluka lero mawa apezeka kuti watha. And plan yathu ndionena kuti kuchokera chaka cha mawa tiwonjezera alimi amene akugulitsa kali ndi Bungwe loona za mulingo wa katundu la Malawi Bureau of Standard MBS lati nkofunika kuti pakhale mgwirizano wakulu pakati pa anthu komanso mabungwe osiyanasiyana ncholinga chopititsa patsogolo ntchito za muyeso komanso chitsimikizo ka katundu mdziko muno. Bungweli lanena izi pamene mayiko pa dziko lonse lachiwiri sabata ino amakumbukira tsiku loona za mulingo wa katundu World Standard Day mchingerezi. Pamwambowu bungwe la MBS lapereka mphoto kwa mamembala ake 37 omwe achita bwino pa ntchito zawo. Polankhula pamwambo wokumbukira tsikuli mdziko muno, mkulu wa bungwe la MBS Bernard Tole adati nkofunika kugwiritsa ntchito zinthu zomwe zilipo komanso njira zabwino zakagwiritsidwe ntchito kama kampani. Choyamba ndikudziwitsa anthu ndipo tithokoze inu adzathu a media mumatithandiza kwambiri nkhani imeneyi kudziwitsa anthu za milingo imene ilipo ndikagwiritsidwe ntchito kake ndi zimene ayenera kuchita kugwiritsa ntchito zinthu zosiyanasiyana komanso kudziwitsa industry kuti milingo chofunika ndipo kufunika kwake ndikotani ziyathandiza bwanji popititsa patsogolo ntchito zawo za industry. Timayenderanso misika, timayenderanso ma industry kuyang'ana nthawi ndi nthawi
kukwaniritsa kwawo kwa milingo ya ku Malawi. Ndipo tikapeza pena kuti sakwaniritsa bwino malinga ndi level imene ali timathandiza kuti akwaniritse milingo yathu ya ku Malawi. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kudzera ku nthambi yoteteza mauthenga ya Through the Data Protection Authority DPA yati mabungwe a ntchito zachuma kuphatikizapo mabanki sakuteteza mokwanira mauthenga okhudza makasitomala awo zomwe zikubweretsa chiopsezo pa ndalama zomwe amasunga ku mabankiwa. Mese Zamawa ali ndi ripoti ili. Mbuyomu anthu akhala kudandaula kuti akuberedwa ndalama ku banki ngakhalenso kulamya zawo zam'manja ndi anthu osadziwika. Koma mfunso nkumati zimatheka bwanji akambelembere kulowa m'makina a mu banki nkuba ndalamazo? Zinthu ngati izi zimachotsa chikhulupiriro cha anthu ku nthambi ndi makampani osunga ndalama. Pofuna kuthana ndi mchitidwewu mwazina, bungwe la MACRA kudzera mu nthambi yake ya Data Protection Authority ikuphunzitsa nthambi ndi kampani zogwira ntchito zachuma za lamulo loteteza chinsinsi cha anthu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MACRA a Daniel Chioni akufotokoza. Finance sector muchizungu ndi sector yofunika kwambiri mu economy. Ili ndi information yathu ife ngati Malawi kuti ku account kwathu kundama zingati kumalowa ndalama zingati ndizo zofunika kwambiri kuti sector imene iteteze information imene kuti anthu omwe sakuena kupanga access ma account athu asalowe mu account imo, anthu omwe sakuena kuzoti mu account mwathu mu ndalama zingati asaziwe afuati sizikuakhuza. Ndi finance sector ili ndi udindo waukulu kuti iteteza pa nkhani ngati imeneyo. Lamulo imeneli ili kuthandizirapo powapasa mabanki ndi ma institutions ena omwe amakhala ndi information ngati imeneyo ndi udindo woteteza ma account a anthu. Ndiye ngati pali munthu omwe account yake yomwe yaberedwa andi kupezeka kuti banki sinagwire ntchito yomwe imene akugwira, ndiye kuti bankiyo ili ndi mlandu woti yenaya yankhepo. Chikhazikitsireni nthambiyi pakhala pali zizindikiro zosonyeza kuti mabungwe azachuma ayamba kutsatira lamuloli, lomwe Achioni afotokoza kuti ndi omwe akukhudzidwa kwambiri ndi zomwe zikuchitika padakali pano. Ndipo pa maphunzirowa bungwe la MACRA lasonkhanitsa akuluakulu ochokera m'mabungwe komanso makampani osiyanasiyana azachuma kuti awaphunzitse za udindo wawo pansi pa lamuloli ndi momwe angatetezere chinsinsi cha makasitomala awo. Mmodzi mwa omwe achita nawo maphunzirowa ati ali ndi chikhulupiriro kuti lamuloli lithandizira chitetezo cha chinsinsi chokhudza makasitomala. Mbali imene itetezedwa kwambiri chifukwa amene ananeranso mkati muja kuti pakakhala kuti pachitika zinthu ngati zimenezo pali bungwe limene lakhazikitsidwa la Data Protection Authority limene lizithandizira kuti anthuwa akhale osamalirika. Pakakhala kuti pachitika zinthu ngati zotero zokuti mbali zina mwina sizinayang'anidwe bwino, then amene wa mabungwe atithandizira kuti munthu uja azikhala othandizika, tizitha kumuziwitsa within pakutha pa masiku awiri o atatu akhale kuti munthu chakudziwa zokuti pachitika chakuti pakutero sindingakwanitse kuti ndikatenge ndalama zanga koma ndithandizidwa moyenera. Ntchito ya lamuloli mwazina ndikuonetsetsa kuti mabungwe akhazikitse njira zoyenera za ukadaulo ndi chitetezo cha pa intaneti kuphatikizapo kuteteza ma akaunti a makasitomala okhala ndi mawu achinsinsi kuti athane ndi mchitidwe wakubawu. Mese Zamawa, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani za masewero ntchito yophunzitsa ana masewero a hockey akuti yathandiza kwambiri kufukula luso komanso kuonjezera chikoka pa masewerowa mdziko muno. Ntchitoyi yomwe akuyitchula kuti Hockey Dreams pa Chingerezi anayikhazikitsa ndi cholinga chofuna kudzala luso ndi chikoka cha masewerowa kwa ana oyambira zaka zitatu kufikira 16. Mlembi wa bungwe loyendetsa masewero a hockey mdziko muno Geoffrey Beer akuti chiyambireni ntchitoyi kwatuluka osewera aluso ochuluka omwe makalabu ambiri akumagwiritsa ntchito pa mipikisano ya dziko lino komanso ya maiko. Hockey Dreams ndi maloto a makochi kuti aphunzitse ana anzawo hockey. So timaphunzitsa ana a hockey kuchakira zaka zitatu kufika pa 16. So zimene mukuona kumbuyo kwathuku ndi ana amene abwera lero ku kampu imeneyi imene tikutchula kuti Summer Camp 1 tikhala ndi Summer Camp 2 imene ana amachokera ku masukulu osiyanasiyana komanso ma community amene makochiwo akuchokerapo. So lero timaona kumbuyo kuti ndithu ndi ana 179 mpaka nali pano zochitika kuno ku Blantyre komanso ndi satellite yathu ku Zomba ndi ku Lilongwe kumenenso kuli zochitika kumano ku Lilongwe ndi ku Zomba ana ake ndocheperako koma kunoko ndi kumene ndithu takhazikika kwambiri fatinambira ma skulu
mapita ma community maso kuli ma volunteer ambiri amene akugwira ntchito imeneyi. Zathandiza kwambiri kuchokera mu zaka zimene takhala kupanga project imeneyi. Muona kuti ma clubs athu ambiri amene ali ku Blantyre kunoko 90% ya ma players amene akumaseweretsa ma games akuchokera ku ana kumene. Mutha kuona kuti ndi kuti sustainability tsopano ya ma clubs ilipo. Panopa club singasowe ma player kukwanira ma player ngati mene zinalili kale. Panopa mumatha kutenga ti ana 4-5 kutowetsa mu mainstream ya team yanu, muona kuti mukuwina ma games, you are going on. So ana ngati awanda amene tikudalira kuti future ya hockey ili manja mwana amene mwana akadziwa kuyambira ali zaka 3 mwaona ana zaka 3 zaka 4 ali kumbuyo kuja amene amasewerera. So zithandiza kwambiri kuti masewera a hockey akhale sustainable mdziko muno. Ninkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wasankha mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda kuti atsogolere kafukufuku wa nthumwi za SADC ku Madagascar. Bungwe la Malawi Environment Protection Authority latsutsa zoti bungweli silokonzeka ndi ndondomeko zake pa ntchito yoletsa kugwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Ndipo mu nkhani za masewero, ntchito yophunzitsa ana masewero a hockey yathandiza kufukula luso komanso kuonjezera chikoka pa masewero wa mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, masana abwino. Ni chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV. Masewera, mafilimu komanso maseries, nkhani za maiko onse, zana, documentaries komanso mmene moyo ukuyendera, nyimbo komanso machanelo a maiko osiyanasiyana kuphatikizapo Malawi. Azam TV, chisangalalo kwa onse.